Sarah Nyarangi on Twitter. Omokonyi bw'omorundi egari ya Marlboro eyio egokora obosombi bw'amatatu ase ensemo ya Kisii Nyamira ase erieta Geoffrey Momanyi nigo arereire obwene bwaye ase keria agoteba buna egari yabo nigo yasaganetwe abwo rituko ria igoro mogoroba ase omochie o Nyamira chingaki chie kampeini yoyokoria ekerogo ki'obogavana ase ekaunti ya Nyamira Ben Momanyi Na onye nabo nigo twatema komoikera omoriki bw'omorwanereri oyio ase erieta Abuga Makori, oyio bagagoka namamocho ayio na goteba buna abwo rituko ria igoro tibakoreti chicampaign agwo ase oroboti kobwatikana negekora ekio rwarikigwe ase egetaseni ki'abanyanyimbo ye sub county ya Nyamira South. Nkorokwa Geoffrey Momanyi, inche ne conductor ya Mariboro. Igoro yarenge kitu saa moja iga na nusu, twabangire korwa estage ya tokogenda bosongo, ekari Barcelona maate, tokaumerana na abamura ba Ben Momanyi. Omocustomer agatoteneneria, agatotenenia ang'e ase bateneine, abamura abwo ba Ben Momanyi, tokamobogoria. Nkonya goita barenge omorebi gete ororo, omorebi oyio omong'ina gete akaboria korwa egari ime ng'aki inki mokoboria omorebi oyio atarochi kende. Intwe toka naende tokasuka korwa abwo tokaenda suka motwe tokabogoria omogeni onde, riria twatenenire kobogoria omogeni onde iga bagacha bagatoblock, bagatoboria inki mogotoramera, nkababoria yaya ng'o obarama, bagateba yaya mwatoramire, bagachaka gotorwania. Baga omontereba agaika akaboria ng'aki eshida ki yaba. Ekero omontereba oyio aika, bakamobwata bagasoa komoita chindoo akaminchoria agaaka egari ime. Mo noyio twarenge nere next, nere agaakwa chindoo agatama inche ngatarera echuma ya egari, lakini batobrogeti bado. Nario omontereba oyio epickup atebete ng'a inche namotoo natoita omonto, then momanye agoakana, tobwati shida. Rende igo. Oyio intwe omonto timanyeti inki atumegete kong'aka ase eriso. Bono bagatoganyerera para ng'a tosoke korwa erami korwa risabu ime toche para, ntochieti gosoka togaeta enchera eng'ao tokairana gocha polisi. Polisi tokarika eobi tokaripoti, tokaenda bagatotoma gochia nyagetari, tokaenda nyagetari, nachete nkarikerwa amariogo, amariogo ayio nagora. Erinde nareterwe bono mambia lakini bono nikitumia ni kama hainisaidii. Omorai bw'ense ya Kenya omosike Uhuru Muigai Kenyatta nigo ararire buna eserekari y'ense ya Kenya neche kobeka omoroberio bw'okorwa amegeri ase ensemo y'obobundi bwe chigari chia aina ao ao. Aya nigo ayakwana chingaki achakia omoroberio oyio ase boigo abagakoenana egari aina ya Euro 4 L200.